Make clear, make no disturb me. Who wan disturb me? Ah, you dey sell this film? Why not? This na my film now. It's for market now. No, na my film be this, and e never comot for DVD. So how come you get am? E don come out since for market. E no come out for any market. Na cinema we show am. That's my second one. Maybe yesterday I go market now I sell am. No, oga, this is wrong. Na cinema we show this film now. How this film go come dey street now? Check am now. Yes, I return it back. I You know say she dey hide film. No, this na im film. Na make I tell na. Na my film now. Una dey sell my film. Why una go dey do this kind thing? Una wan comot food for my mouth? You can't come out. Go for. Eh? God forbid. You know say na for Alaba dem dey see all this. Eh, but this is wrong. Na una dey help them. Una dey encourage them. No, as If una no dey sell am, dem no go produce am. You no understand? You know wetin happen? Na maybe na dem see am for net. You put am for net. We no put am for net. Na for cinema we show am. E no good. No, una no dey encourage them. Maybe you put am for this thing. Netflix. E dey for Netflix. Na for Netflix na dem collect am for Alaba. Many of them dey see. Na our movie wey dey see. Na dem dey see, dey watch am. I know you now. I know you. I no even know say your own movie that. I no fit buy again. Make una no dey buy our film from them. If una no buy from them, dem no go sell am. This one na which one? Na we get this one. Wives on Strike, Moms at War. Hope say una no get Moms at War too. Okay. Those things, make una no dey sell am. Make una no dey sell am. E no good. Abeg, abeg, abeg. Bring am, you bring am for CD now. Well, how much you dey sell this one now? 500. 500. How much I wan sell am give you? You no understand? They, because they no spend money, they can sell any. They fit just, their own na just to do the DVD sell. You no understand? E no good na. Abeg, make una help us. Abeg. But what of all this white wine? You no dey buy am? No, I no dey buy. Thank you. You see what we go through, guys? You see what we go through? That's a movie that has not been released on DVD, and they're selling it. That's what we go through, guys. Sad. Phew.